Magodang boleh beres padu matu godang sobai. Mau lihat mamang. Saunari yang ngebek kamu godang mula-mula do godang soba. Baik damang ma godang liati. Asa merlihat. Khusus mahola suut ate mangaliat baik namang namalo nami berliat masuk pengantin masuk pengantin iya, udah mama Tuhan ya. Iya. Maula te mapat denami dung di baik kau godang lihat semula dah. Jadi amang namaro nami. Gabi mak gabi. Nalaho borhot mahami poparani borsa sirumongkur. Nalaho marmeme anak konami. Asabai damang majo godang marmeme.
Asa usiu kami zo hula-hula nami. Baik kamu mazo kodang nanaho partusi.